Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv dab neeg Pov Ruam zoo siab kawg nkaus uas kuv kuj rov qab nrhiav tau lub sij hawm rov qab los mus ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Yog li nyob rau Pov Ruam ntu no ces kuj yog ntu peb lawm, kuv yuav muab Pov Ruam uas yog tus tsov dub thiab yawg Tswv Xya nkawd muab coj los tham txuas ntu uas kuv twb tau tham dhau los mus lawm rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua saum no mus li ib pliag tom ntej no. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws, nej yuav qee nej lub sij hawm thiab ua siab ntuj ntev los nrog kuv mloog hais txog Pov Ruam thiab Tswv Xya nyob rau ntu no mus li ib pliag tom ntej no. Thaum yawg Tswv Xya thiab Pov Ruam nkawd ob leeg tau mus raws pab npua teb npoj no, yog li tus thav npua teb no tau los mus tom Pov Ruam sab ceg lawm, ua rau Pov Ruam mus tsis tau ces Tswv Xya thiaj li txawm ev Pov Ruam los mus txog rau puag nram lub qhov tsua, uas yog lub qhov tsua yawg Tswv Xya thiab Pov Ruam nkawd ob leeg tau los mus nkaum thiab nyob rau hauv no. Thaum no Tswv Xya thiaj txawm hais rau Pov Ruam hais tias, Me tub, kuv twb hais tias kom koj nyob twj ywm rau puag nram lub qhov tsua nram no, es koj tsis txhob tawm mus rau qhov twg tsam ces muaj teeb meem no. Ua cas koj tsis mloog kuv lus koj txawm lawv kuv qab tuaj thiab? Ziag no zoo li no lawm yuav ua li cas? Hais txog zaj khawv koob foob nqaij thiab foob ntshav uas kuv tau qhia rau koj ntawd ces nws yeej siv tau, tiam sis vim tus npua teb ntawd nws ob tug kaus muaj taug thiab nws yog tus npua teb kaus foob lawm, mas nws yuav kho koj lub qhov nqaij no nyuaj heev li. Yuav kom kho zoo mas yuav tsum tau muab ntshav neeg coj los pleev rau xwb thiaj li yuav zoo. Thaum Tswv Xya tau hais li ntawd tag rau Pov Ruam ces nkawd ob leeg txawm nyob rau puag nram lub qhov tsua uas yog nyob rau ib phab pob tsuas mas tob heev li. Thaum no tau raug Pov Ruam sab heev li ces Pov Ruam thiaj txawm hais rau yawg Tswv Xya hais tias, Xib fwb, tam sim no raug kuv qhov nqaij no mob heev thiab yuav ua li cas wb thiaj li kho zoo? Ces yawg Tswv thiaj txawm teb rau Pov Ruam hais tias, Me tub, koj kav tsij nyob twj ywm rau ntawm no ib chim tsaus ntuj, kuv mam li taug kev qhov no mus lawm puag pem lub zos Co thiab zos Pub Yib Pub Thawj pem, mus nrhiav seb pom tau ib qho ntshav neeg coj los pleev rau koj qhov nqaij koj mas thiaj yuav zoo xwb. Yog li thaum yawg Tswv tau hais tag li ntawd rau Pov Ruam ces nws kuj txawm ntoo nws tus mob nyob hauv lub qhov tsua ntawd ib hmos nkaus. Nkawd ob leeg txawm ua tiag nyob rau hauv lub qhov tsua no twb txog rau thaum yuav tsaus ntuj tav caij qaib nce chaw pw zom zaws ntawd. Ces yawg Tswv thiaj txawm hais rau Pov Ruam hais tias, Me tub, tam sim no twb tav caij tsaus ntuj zuag lawm, koj nyob twj ywm rau ntawm lub qhov tsua no tsis zoo tawm mus rau sab nraud, tsam ces ho muaj neeg tuaj pom koj thiab ho muaj tsiaj uas yog cov tsov thiab cov dais nyob rau sab nraud pom koj ces koj yuav khiav tsis tau. Koj yuav tsum nyob twj ywm rau ntawm no, kuv mus lawm puag pem lub zos Keeb Lej thiab Keeb Qhuai pem, mus nrhiav kom tau ib qho ntshav neeg coj los pleev koj qhov nqaij koj mas thiaj yuav zoo. Thaum yawg Tswv Xya tau hais tag li ntawd rau tub Pov Ruam xwb ces Tswv Xya thiaj txawm tawm kiag rau nraum lub ncauj qhov tsua, yees tshis tau ib tug tsov txaij mas loj txaij nraug zees cuag nkaus li ib tug phaw twm thiab loj hauj sim. Yawg Tswv Xya ob cuam plhaw xwb nto kiag phab pob zeb ntawd rau puag saud, ces yawg Tswv Xya thiaj txawm ncaj qha mus rau puag pem lub zos Keeb Lej thiab Keeb Qhuai pem lawm. Nyob rau hmo no, puag pem lub zos Keeb Lej thiab Keeb Qhuai uas yog cov Pub Yib thiab Pub Thawj thiab cov Co nrog rau cov daum lawv nyob sib xyaw rau pem ob lub zos no. Mas ob lub zos no nws kuj tsis loj thiab tsis me, yog ib lub zos uas loj hauj sim thiab, tiam sis nws ho tsis nyob kom tuab tuab ces nws tsuas nyob raws kev thiab cov tsev los yog tsev xov nruab xwb. Ces txawm nyob taug ntu kev ntawd mas muaj ib ncua deb tsawv, thiab lawv cov tsev ho nyob sib khuav rau ub rau no. Yog li nyob rau hmo no ces yawg Tswv Xya thiaj txawm mus txog kiag rau pem ob lub zos Keeb Lej thiab Keeb Qhue no. Yawg Tswv thiaj li mam ua tib zoo ntsia ntawd mus rau paug sab kev sab tid uas yog ob lub zos nyob taug kev ntawd mus rau paug tid. Mam li saib ua cas tseem pom muaj ib lub tsev nyob tuaj ntug thiab nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab ntawd. Ces yawg Tswv thiaj li txawm yees kiag tau ua ib tug txiv tsov mas txaij nraug zees taub hau puas thawj laws xwb, mus txog kiag rau ntawm lawv qab sib taug uas yog tseem hnov cov pub yib thiab pub thawj ntawd sib tham zawm zaws hauv lub tsev tuaj. Ces yawg Tswv thiaj txawm mus nyob ib ncig ntawm lawv qab vaj sib taug ntawd mas ua rau tej ntawd tsw nyoos ntxiag xwb. Tib pliag zoj thaum tav caij yuav pw, ces tus txiv tsev uas yog tus yawg Daum no, nws txawm coj nws cov poj niam me nyuam tuaj mus tso zis tab tom yuav los mus pw no. Thaum lawv sawv daws tab tom tso zis zom zaws thiab los mus nkag rau hauv tsev, ces tshuav tus txiv tsev uas yog tus yawg Daum no tab tom lawv qab kawg nkaus. Tam sim ntawd xwb ces yawg Tswv thiaj txawm vij kiag ntawm lawv qab sib taug ntawd mus rau sab pem, dhia ob cuam plaws pem, los mus tsawv nkaus tau tus txiv xwb qwb ob ncho ntawd xwb, ua rau tus txiv tsev uas yog tus yawg Daum no tuag tib tug sov so zooj nyoos nyob rau ntawd. Tiam sis ua cas tus tsov no ho tsis kwv mus noj li, ho los tom li no xwb ces txawm khiav lawm. Yog li thaum yawg Tswv tau nrhiav tau cov ntshav neeg no mus pleev rau tub Pov Ruam, ces yawg Tswv thiaj txawm ncaj qha ntawd dhia nqis hav rov qab mus rau paug nram lub qhov tsua, nqis mus txog rau hauv tub Pov Ruam ces thiaj txawm muab nws tus nplaig ntawd coj los mus yaim tub Pov Ruam qhov nqaij mob ntawd ob nplaig xwb. Ua cas pw hmo ntawd txog rau tag kis xwb, ces txawm hnov tub Pov Ruam tej nqaij hlav thiab npog tag zoo li qub lawm, tub Pov Ruam tsis muaj mob dab tsi. Txawm nyob rau tag kis ntawd ces cov co thiab cov pub yib pub thawj nyob rau paug pem ob lub zos pem lawv txawm chim thiab npau taws heev li. Thaum no ces lawv thiaj txawm mus nrhiav kiag tau ib tug yawg Daum uas nyob rau hauv lawv lub zos Keeb Lej thiab Keeb Qhue no, uas yog txawj txawj tso nyuj ciab zeb ntais ntawd, kom nws tso nws cov nyuj tooj nyuj hlau thiab cov nyuj ciab zeb ntais ntawd tuaj mus raws seb tus tsov uas nag hmo tau los tom tus yawg Daum nyob puag pem ob lub zos pem no, seb nws nyob rau qhov twg. Tam sim ntawd ces tus yawg Daum laus uas nyob pem ob lub zos pem no, nws tuaj txog kiag rau puag tim lub tsev uas muaj tus txiv tsev Daum es tau raug tsov tom ntawd. Ces nws thiaj txawm hais kom lawv nyob hauv lub zos ntawd mus khawb kom tau ib co av es coj los mus puab kom tau ib tug tsov av. Thaum lawv puab tsuag tsuag tau kiag tus av uas yog muab av coj los puab tau ua tus tsov ntawd, ces lawv thiaj txawm muab kiag ib txoj khaub hlab coj los khi kiag tus tsov ntawd lub caj dab. Thaum tus yawg Daum laus no nws tau muab txoj khaub hlab coj los khi rau tus tsov av ntawd tag lawm, ces nws thiaj txawm muab tuav kiag rau nws sab tes laug ho txawm muab sab tes xis thau kiag tau nws cov qe tooj qe hlau thiab cov nyuj ciab zeb ntais ntawd coj los tuav tib teg rau sab xis. Ces tus yawg Daum laus no txawm txhawv khawv koob tsuag tsuag tag nrho, ces muab kiag tus tsov av ntawd tib yuj rau puag nram txoj xub ke uas nag hmo yawg Tswv Xya tau dhia nqis hav ntawd lawm. Ces tam sim ntawd xwb nws txawm muab kiag nws sab tes xis uas muaj cov qe zeb thiab cov nyuj ciab zeb ntais ntawd coj los mus tshuab tib teg ua nrov pleg tam sim ntawd, ces cov nyuj ciab zeb ntais thiab cov nyuj tooj nyuj hlau ntawd txawm ya nrov fwj tuaj mus lawm, tsis paub yog ua cas li lawm. Ua cas tam sim ntawd yawg Tswv Xya thiab tub Pov Ruam nkawd ob leeg nyob rau puag nram qhov tsua nram no, uas yog yawg Tswv Xya tseem tab tom zaum zaum ntawm ntug cub thiab tub Pov Ruam nkawd ob leeg txawm zaum nyob rau ntawd. Tam sim ntawd xwb txawm hnov kiag ob lub qe tooj thiab qe hlau ya nrov fwj puag saum qhov tsua tuaj mus nrov nphooj rau yawg Tswv xwb qwb, ua rau yawg Tswv ntog khwb rwg nris hauv lub qhov tshauv, ua rau yawg Tswv Xya lo tshauv thiab nplaim taws ces txawm ya liab vog xwb. Yog li thaum yawg Tswv Xya tab tom sawv kiag tau los xwb ces ob lub qe tooj qe hlau no txawm ya nrov les rov qab lawm. Thaum no nyob rau puag pem tus yawg Daum laus pem no, ces nws tab tom txheev khawv koob kom ob lub qe tooj thiab qe hlau ntawd ya rov qab mus. Tab sis thaum ob lub qe tooj thiab qe hlau ya nrov les mus txawb ntua rau ntawm nws ob sab tes xwb, ces txawm pom lo plaub tsov ntsuag qees ho lo ntshav liab vog rau ntawm ob lub qe tooj thiab qe hlau no. Thaum no ces tus yawg Daum laus no nws paub hais tias tam sim no mas ob lub qe tooj thiab qe hlau no tab tom mus ua hauj lwm rau tus yawg tsov ntawd lawm. Ces tus yawg Daum no thiaj txawm rov qab txheev khawv koob tsuag tsuag rau kiag ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau, ces txawm tshuab kiag puag pem zos ces rov qab ya nrov fwj pem tuaj mus. Thaum no yawg Tswv thiab Tub Pov Ruam nkawd nyob rau nram lub qhov tsua nrad ces nkawd twb paub hais tias yog Nplog tso Nyuj Tooj thiab Nyuj Hlau thiab cov qe zeb ntawd tuaj lawm, mas yuav tsum tau ua qee yam dab tsi thaiv nkawd tus kheej. Thaum no yawg Tswv thiaj txawm muab kiag nws sab tes coj los dob tsuag tsuag tau ib co plaub, thiab muab kiag rab ntaj uas yog nplaim liab ploog rab ntaj hluav taws nyob hauv lub qhov tsua ntawd coj los suam kiag nws sab tes tib kab ces txawm muab tso kiag rau cov plaub ntawd ua rau liab vog ntawm tej ntawd, thiab muaj ib thwv plaub nyob rau ntawd. Tam sim ntawd yawg Tswv thiaj txawm muab kiag rab ntaj ntawd txhos kiag rau nruab nrab ces txawm zaum kiag qhaib ceg thiab neej teeb xab mav thib nyob rau ntawd, ho kom Tub Pov Ruam cia li los mus zaum tom qab thiab txhawb zog rau nws. Ces nkawd ob leeg tab tom txheev khawv koob nyob rau hauv lub qhov tsua. Tam sim ntawd txawm pom ob thooj dab tsi mas ya ci iab thiab liab ploog puag saum qaum tsua, nrov fwj tuaj mus ti nkaus rau nkawd rab ntaj xwb los tsis ti nkawd li, vim tam sim ntawd nkawd ob leeg tab tom siv khawv koob los mus thaiv thiab. Yog li thaum tus nyuj tooj thiab tus nyuj hlau kub liab ploog ya tuaj mus nrog yawg Tswv thiab Tub Pov Ruam nkawd ob leeg nyob rau hauv qhov tsua tab tom sib ntsuas zog ntawd, ces ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau los yeej mus tsis ti rau yawg Tswv nkawd li, txawm nres nruab nrab nyob rau ntawd. Tam sim ntawd ces yawg Tswv thiaj txawm txheev tsuag tsuag tau kiag ib zaj khawv koob, ces txawm muab kiag nws sab tes taw kiag rau ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau ntawd, kom mus nrau nws tauv plaub thiab cov ntshav uas nws tau ua khawv koob nyob rau hauv. Ces thaum no ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau no thiaj txawm ya mus nrau ib leeg ib teg rau hauv cov plaub tsov thiab cov ntshav ntawd, ces ua rau plaub los ntsuag qees ntawm nkawd tej kub, ho ntshav ces nrog liab ploog rau ntawm ob tug kub uas yog nyuj tooj thiab nyuj hlau no. Ces tam sim ntawd tus yawg Pub Thawj nws mloog zoo nkaus li khuam kiag ib qho dab tsi lawm, ces tus yawg Daum no thiaj txawm rov qab txheev kiag khawv koob. Ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau txawm ya nrov les rov qab mus rau puag pem zos lawm. Thaum ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau tau ya rov qab mus txog rau puag pem tus yawg Daum laus pem no, ces tus yawg Daum mam li txheev kiag khawv koob ya nrov les mus tsaws kiag rau ntawm nws ob sab xib teg saib no, ua cas tus nyuj tooj thiab nyuj hlau ntawd ces kub ces lo ntshav liab ploog thiab plaub tsov ces khuam tsheej niag tauv nyob rau ntawm ob tug kub ntawd xwb. Ces tus yawg Daum laus no txawm xav hais tias ntshe yog tus tsov ntawd tuag lawm. Ces nyob rau hnub ntawd ces lawv txawm ua khawv koob li no xwb ces lawv kuj txawm tsum lawm. Yog li Pov Ruam thiab yawg Tswv nkawd ob leeg nyob rau puag nram qhov tsua npaj khawv koob zoo zoo tos saib puas rov qab tuaj lawm, los tsis pom tuaj lawm. Thaum no ces yawg Tswv thiaj txawm hais rau Tub Pov Ruam hais tias, Me tub, tam sim no wb twb paub hais tias nyob rau puag pem lub zos Keeb Lej thiab Keeb Qhua uas yog lub zos Pub Yib Pub Thawj thiab Daum nyob ua ke rau pem, mas tseem muaj neeg txawj cov txuj ci khawv koob no. Yog li ua dab tsi yuav tsum tau xyuam xim, thiab tsis ntev tom ntej no wb yuav tsum tau mus muab tus nyuag ntsej muag laus no ntsaig pov tseg tso. Vim hais tias nyuag ntsej muag Daum laus no tau tua koj tus niam tais Poj Ruam lawm, thiab nws tseem tau tua kuv tsev neeg thiab. Yog li wb yuav tsum tau muab nws ntsaig pov tseg, txhawm rau qhov kom tsis txhob nyob khaum kev thiab pauj kev chim rau wb ob leeg. Thaum yawg Tswv Xya tau hais li ntawd tag rau Tub Pov Ruam ces nkawd ob leeg kuj txawm nyob rau puag nram lub qhov tsua nrad, niaj hnub kawm thiab txheev nkawd tej txuj ci khawv koob kom muaj zog. Thiab yawg Tswv Xya txawm rov qab qhia Tub Pov Ruam kawm tej khawv koob yees siv ntsuj plig tsov ntawd kom tiav kom tag, tsam ib hnub tom ntej twg yawg Tswv tsis nyob lawm los Tub Pov Ruam thiaj li yees siv tau. Ces lub sij hawm txawm dhau tau los mus li peb lub hlis tom qab uas yog yawg Tswv thiab Tub Pov Ruam nkawd ob leeg tau kawm txuj ci khawv koob nyob rau hauv qhov tsua, tsis tawm mus rau qhov twg li. Thaum no Tub Pov Ruam los nws kuj kawm tau tej txuj ci khawv koob ntawd muaj zog thiab vim nws tseem yog ib tug tub hluas thiab, ces nws kawm tau tej txuj ci khawv koob ntawd ntxaws heev li. Tam sim ntawd yawg Tswv thiaj txawm qhia kiag zaj khawv koob uas yog zaj kawg rau Tub Pov Ruam, thiab tseem muab tau ib lub pov tooj liab rau Tub Pov Ruam noj kiag thiab. Tam sim ntawd ces yawg Tswv Xya txawm tab tom zaum nyob rau saum lub pob zeb thiab tuav rawv rab ntaj. Ho Tub Pov Ruam thiaj li txawm siv kiag nws zaj khawv koob yees siv ua ntsuj plig tsov, ces tam sim ntawd xwb, Tub Pov Ruam txawm yees tshis tau ib tug tsov dub mas loj heev li thiab qhov muag cig liab ploog, ob tug kaus ces ntev li ib dos nkaus. Tus tsov dub thiaj li txawm nyooj lawg thiab txhos caug ntua rau yawg Tswv, uas yog Tub Pov Ruam nws hawm kiag nws tus xib fwb Tswv Xya tag xwb. Ces nkawd ob leeg thiaj txawm tawm kiag hauv lub qhov tsua ntawd los mus txog rau sab nraum no. Thaum nkawd tawm rov qab los mus txog rau sab nraum no xwb ces nkawd ob leeg kuj txawm rov qab yees tshis tau ua tib neeg. Yawg Tswv Xya thiaj txawm hnav kiag tau ib ce khaub ncaws Hmoob qub qub ho txoj hlab si liab liab nphob nphob ntawd, ho Tub Pov Ruam los txawm hnav kiag tau ib ce khaub ncaws Hmoob qub qub ib yam nkaus, tiam sis ob lub ntsej xiav ho lub duav ris liab liab thiab nphob nphob li qub, ces khaub ncaws ntuag ntuag ib yam nkaus. Ces nkawd ob leeg thiaj li txawm taug ko taw paug nram qhov tsua nram tus dej nrad nce los mus rau paug saum ob lub zos Nplog uas yog Keeb Lej thiab Keeb Qhuai saum no. Thaum no ces yawg Tswv twb muab tau ib lub tswv yim rau Tub Pov Ruam nkawd ob leeg lawm uas yog los mus ntsaig tus yawg Daum no pov tseg. Ces nkawd ob leeg thiaj txawm taug kev los mus txog rau paug saum no. Ces Tswv Xya thiaj txawm hais rau Tub Pov Ruam hais tias, Me tub, tam sim no wb los ze rau ntawm lub zos no lawm mas yuav tsum tau ceev faj thiab xyuam xim me ntsis. Txawm lawv tsis paub hais tias wb yog tsov, wb yog tib neeg li no xwb, los yog wb mus dhau rau ntawm lub zos Keeb Lej thiab Keeb Qhuai no uas yog ntab ntawm lub hav no mus rau sab tid, ces tej neeg yuav tsum ntsia thiab yuav tsum pom wb txawv txav me ntsis, los wb yuav tsum tau xyuam xim tsis txhob pub kom tus yawg Daum uas muaj cov txuj ci khawv koob ntawd pom wb. Wb yuav tsum tau ntsaig nws ua ntej xwb mas thiaj li tag. Thaum no ces tus yawg Daum laus no tab tom nyob rau pog pem tsev, khob nws lub hlau tas zog, thiab txawm muab tau ib co tooj, ib co nplais tooj coj los rhaub tas zog, es nws yuav nchuav kom tau ib co nyuj tooj thiab nyuj hlau, es nws yuav qhia nws cov tub kawm cov txuj ci khawv koob ntawd cia tseg, txhawm rau qhov rhuav tshem cov dab phim nyuj vais thiab cov dab qus tsis zoo ntawd. Yog li thaum Tub Pov Ruam thiab yawg Tswv Xya nkawd ob leeg tau hnav ob ce khaub ncaws Hmoob qub qub thiab txawm ib leeg khuam ib lub hnab npav laus dub, tab tom taug kev los mus txog rau pog nram plawv zos, ces txawm pom tus yawg Daum laus no tab tom rub nws lub phij xab tas zog. Nws tab tom rhaub nws cov kua tooj es yuav puab thiab yuav nchuav cov nyuj tooj thiab nyuj hlau ntawd. Ces thaum nkawd ob leeg pom li no xwb ces nkawd tib ncaj nraim ntab plaws ntawd mus rau sab tid. Thaum nkawd ob leeg tau los mus hla lub zos Daum thiab zos Co pub yib pub thawj no, ces cov Daum thiab cov Co lawv yeej ntsia nkawd heev li. Tiam sis nkawd ua tus tsis paub dab tsi thiab zoo nkaus li ob tug Hmoob uas nyob txawv zos tuaj mus hla lawv lub zos xwb. Ces yawg Tswv thiaj txawm hais rau Tub Pov Ruam hais tias, Me tub, tam sim no tau muaj neeg pom wb li no lawm, mas wb mus txog rau pog sab tid xwb ces yuav tsum tau ua qee yam dab tsi thaiv wb ua ntej tso. Tsam ib pliag lawv ho tau mus qhia rau tus yawg Daum laus no ces nws ho xyuas wb ua ntej lawm, vim lawv pom wb txawv txav thiab wb yog neeg tshiab tuaj rau lub zos no. Thaum yawg Tswv Xya thiab Tub Pov Ruam nkawd ob leeg tau mus ntab plaws rau sab zos sab tid xwb, ces nkawd ob leeg twb mus rho kiag tau ib co nqeeb luaj li ib teg ntawd, coj los qhaib tsuag tsuag tau kiag ob txoj saw nqeeb. Yawg Tswv Xya thiaj txawm hais rau Tub Pov Ruam hais tias, Me tub, tam sim no mas yuav tsum tau txheev koj zaj khawv koob uas yog tso hla dhau ntawd. Ces Tub Pov Ruam thiaj txawm fiab tsuag tsuag tau nws txoj saw nqeeb ces muab tso kiag rau hauv av, ces txawm hla dhau plaws txoj saw nqeeb ntawd rau sab tod lawm. Ho yawg Tswv Xya los ua tib yam nkaus li ntawd. Thaum Tswv Xya thiab Tub Pov Ruam nkawd ob leeg tau ua zaj khawv koob yees ntsuj los tias zais hneev ntawd dhau rau sab tod lawm, ces nyob rau nram lub zos Co thiab lub zos Daum pub yib pub thawj ua ke rau nram no, twb muaj neeg tuaj mus qhia rau tus yawg Daum laus no hais tias, nyob rau hnub no mas lawv tau pom ob tug neeg txawv ntsej muag heev li. Mas ib tug txiv neej laus mas nws laus heev thiab cov plaub hau ces yeej dawb paug ntxhee yees, ho cov hwj txwv dub nciab thiab pawg txig, nrog ib tug tub hluas mas loj siab ntshua, hnav ob ce khaub ncaws Hmoob qub qub ntuag ntuag tau los mus hla hauv lawv lub, kom tus yawg Daum laus no cia li ua khawv koob mus raws saib ob tug neeg no yog leej twg. Ua cas lawv twb nyob rau hauv zej hauv zos los ntev tag npaum no, tsis tau pom cov neeg txawv ntsej muag li no los dua li. Thiab thaum ob tug neeg txawv ntsej muag no tau los dhau plaws uas yog ib tug txiv neej laus nrog rau ib tug tub hluas tau los dhau xwb, ces cov aub nyob rau pog nram qab zog txawm tom ti nkaus pog pem hauv zos, tiam sis zoo nkaus li cov dev los cov aub no yeej taug tsis tau ntxhiab li. Yog li thaum no cov daum thiab cov co nrog rau cov pub yib lawv tau mus hais li ntawd rau tus yawg daum laus no, kom nws tso nws ob tug dev uas yog tus dev daj thiab dev dub ntawd mus raws seb ob tug neeg no yog leej twg thiab mus rau qhov twg lawm. Thaum no ces tus yawg daum laus no thiaj txawm thau kiag tau nws tus nyuj tooj thiab nyuj hlau, mas tus nyuj tooj ces txawm yog kiag tus dev daj los yog tias tus aub daj ntawd, ho tus nyuj hlau ces txawm yog kiag tus aub dub ntawd. Ces nws yuav tso tus nyuj tooj thiab nyuj hlau no mus raws seb ob tug neeg no khiav mus rau qhov twg lawm. Tam sim ntawd ces tus yawg daum no thiaj txawm muab kiag tau ob teg nqeeb coj los fiab tsuag tsuag tau kiag ob tug maj zeej nqeeb, thiab muab kiag tau ob cev khaub ncaws Hmoob qub qub nrog rau ob txoj hlab si liab liab coj los khi kiag ob tug maj zeej no duav tag nrho. Ces nws txawm tshuab kiag peb pas khawv koob tag nrho, ces muab kiag ob tug maj zeej ntawd yuj kiag mus rau pog pem qaum zos uas yog yawg Tswv thiab Pov Ruam nkawd ob leeg tau mus dhau rau pog pem lawm. Yog li tam sim thaum ntawd uas yog tus yawg daum no tab tom yuj kiag ob tug maj zeej ntawd, ho ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau txawm ya nrov les tuaj mus lawm. Tshuav ob tug me nyuam aub txawm tuaj mus khaws nkaus ob tug maj zeej no, muab tom thiab nchos ob peb teg ces txawm khaws kiag tau ob txoj hlab si nkag nkag thiab khiav rov qab los rau ntawm tus yawg daum laus xub ntiag lawm xwb. Tam sim ntawd ces tshuav ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau uas yog tau tuaj mus raws Pov Ruam thiab yawg Tswv nkawd lawm. Thaum tus nyuj tooj thiab tus nyuj hlau no tau tuaj mus txog rau pog pem ob txoj saw nqeeb uas yog Pov Ruam thiab yawg Tswv xya nkawd tau ua khawv koob zais ntxuj thiab zais hneev nyob rau pog pem, ces ob tug nyuj tooj no txawm tuaj kwv kiag tau ob txoj saw nqeeb. Ua cas thaum ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau rov qab los mus txog rau pog nram tus yawg daum no, ho yog tus nyuj tooj thiab tus nyuj hlau no kwv tau ob txoj khaub hlab liab khuam nyob rau ntawm nkawd ob lub ntsis kub los mus rau pog nram no lawm xwb. Ces saib tus nyuj tooj thiab tus nyuj hlau no yeej tsis pom ntshav yuav los qhov twg li. Yog li nyob rau hmo no ces tus yawg daum no nws thiaj txawm xav thiab ntaus nqi hais tias ntshe yog ob tug neeg txawv ntsej muag uas yog ob tug Hmoob no tau dhau mus kev deb lawm. Ces nyob rau hmo no tus yawg daum no nws txawm tsis npaj khawv koob dab tsi tiv thaiv nws tus kheej li. Twb txog rau ib tag hmo thaum neeg pw ntsiag tag ntawd, ces tub Pov Ruam thiab Tswv Xya nkawd ob leeg mam li rov qab los kiag pog pem hauv zos, nqis los mus txog kiag rau pog nram nrab zos uas yog nram kwj ha ncaj rau tus yawg daum laus no lub tsev. Ces tub Pov Ruam nws txawm ncaj qha mus rau pog pem tus yawg daum no lub tsev lwj hlau los tias lub tsev ntaus hlau, txawm khaws kiag tau ob daim txhais hlau qub qub uas yog ntse ntse ntawd nqa kiag los mus ces txawm muab ib daim cev kiag rau yawg Tswv, ho ib daim ces tub Pov Ruam txawm khaws nkaus. Yawg Tswv Xya thiaj txawm hais rau tub Pov Ruam hais tias, Me tub, tam sim no mas koj yuav tsum tau nqa koj daim ntawm koj mus ntsia rau tsob txoob uas koj twb pom nyob rau sab tod, ho kuv mam li nqa kuv daim no mus ntsia nyob rau tsob txoob sab tom no xwb. Ces wb yuav ua dab tsi los tus yawg daum no yeej tsis paub txog lawm, thiab nws yeej tsis muaj dab tsi yuav tiv thaiv tau nws tus kheej lawm. Tam sim ntawd ces nkawd ob leeg thiaj li txawm taug kev mus txog kiag rau ntawm ob tsob txoob. Ces tub Pov Ruam thiaj muab nws daim txhais hlau ntawd ntsia kiag rau lub hauv paus txoob nrov tsuaj rau hauv lawm. Ho yawg Tswv Xya los txawm muab kiag nws daim ntev li ib tug ntiv tes, ho ntev li ib dos ntawd, muab ntsia kiag tus txoob ntawd nrov tsuaj rau hauv ib yam nkaus. Tam sim no ces tus yawg daum laus no nws tau muab ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau dai rau ntawm lub qhov rooj uas yog qhov rooj tag thiab qhov rooj txuas ntawd, thiab khi ob txoj khaub hlab. Yawg Tswv Xya thiab Pov Ruam nkawd ob leeg ces txawm ib leeg tuav ib rab ntaj thiab nkag nav nrad los mus. Thaum no ces txawm nyob rau hauv tus yawg daum no, ces nws txawm pw txog lub ib tag hmo ntawd ces nws txawm ua npau suav hais tias ua cas nws txawm nyob nyob rau hauv tsev uas yog nruab hnub nrig ntawd, cia li los kiag ob tug tsov mas ib tug daj rhuv txaij nraug zees ho ib tug ces yog tus tsov dub qhov muag cig liab ploog ntawd, nkag nav los mus txog kiag rau ntawm nws qab sib taug. Nws ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau txawm rais kiag ua ob tug xob nyuj mas kub ntse heev thiab kub nkhaus vos cig liab ploog uas yog khi ntawm ob txoj hlua ntawm ntug qhov rooj ntawd, txawm tshuab plig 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 pleg xwb. Ces ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau ntawd txawm ntiag muaj li ob peb teg ces hlua tu nrho xwb. Ces tam sim ntawd ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau no txawm mus nrog kiag ob tug tsov dub thiab tus tsov daj lawv txawm sib tom muaj li ob peb cuam nyob rau ntawd. Ua cas thaum no ces ob tug tsov txawm tsawv kiag tau ob tug xob nyuj no hlab pas nchos ob peb teg xwb. Ces ob tug heev nyuj uas yog tus heev nyuj daj thiab tus heev nyuj dub no txawm tuag kiag nyob rau ntawd lawm. Tam sim ntawd thaum tus yawg daum laus no nws tau ua npau suav li ntawd xwb ces nws txawm hnov rheev ntawm nws tus dab ntub npau suav los, ua cas txawm hnov nws tus nyuj tooj thiab nyuj hlau uas nws tau khi dai ntawm nws lub qhov rooj tag thiab qhov rooj txuas ntawd txawm ya nrov les thiab hlua tu nrhij nrhawj tam sim ntawd. ces txawm ya nrov les ntawd muaj li ob peb dag rau nrad xwb. Ces txawm hnov muaj ob lub suab ntaj mas txiav nrov nreeb rau nrad, ua rau ob tug nyuj tooj thiab nyuj hlau ces kub dam tag thiab caj dab lov tag, poob khij khlauj rau hauv av xwb. Thaum tus yawg daum laus nws hnov li no, ces nws thiaj txawm sawv kiag tom nws lub txaj thiab taug kev tod los mus txog kiag rau ntawm qhov rooj xwb. Txawm qhib kiag qhov rooj no, ua cas txawm pom kiag ob tug txiv tsov, ib tug ces daj rhuv ho ib tug dub nciab, nkag nav npaum nkaus li ob tug phawj twm mas loj heev li nyob kiag rau ntawm qab sib taug ntawd. Ces tus yawg daum no thiaj li txawm rov qab muab nws ob sab tes coj los li li qhov muag tag nrho. Tus yawg daum no thiaj txawm hais tau ib los hais tias yog npau suav los yog tiag, ces nws txawm rov qab muab tes li li qhov muag tag ntsia kiag no, ua cas txawm pom kiag ob tug txiv neej Hmoob uas nyob rau hnub ntawd tau muaj cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos tau tuaj qhia rau nws hais tias muaj ob tug txiv neej Hmoob, ib tug ces los laus plaub hau dawb paug ho hwj txwv dub nciab, nrog rau ib tug tub hluas hnav ob cev khaub ncaws Hmoob qub qub thiab ob txoj hlab si qub qub nphob nphob ntawd tau los dhau hauv lawv lub zos lawm. Thaum no Tswv Xya thiab Pov Ruam nkawd ob leeg nres nroos nyob rau ntawd, ces nkawd thiaj txawm thau kiag tau nkawd ob rab ntaj taw kiag rau tus yawg daum laus no. Tus yawg daum laus no thiaj txawm hais kiag rau nkawd hais tias, neb yog leej twg thiab neb tuaj qhov twg tuaj, ua cas neb ho tuaj txog rau ntawm kuv no? Kuv tsis tau muaj kev chob kev chim nrog rau leej twg yav tag dhau los. Thaum no yawg Tswv Xya thiaj txawm muab kiag nws rab ntaj taw kiag rau tus yawg daum no thiab hais kiag rau tus yawg daum no hais tias, koj puas nco qab 30 xyoo tag dhau los thaum koj tseem hluas, kuv nrog rau kuv poj niam thiab kuv tus me nyuam peb tau los mus txog rau hauv koj lub zos no, koj tau muab kuv poj niam thiab me nyuam tua tuag lawm, kuv thiaj li tau khiav tawm hauv nej lub zos no mus lawm. Thaum no tub Pov Ruam los thiaj txawm muab nws rab ntaj taw kiag rau tus yawg daum no thiab txawm hais sib lawv liag hais tias, koj puas tseem nco qab peb lub xyoos yav tag dhau los, tau muaj ib tug niam tais poj ruam coj ib tug me nyuam los mus txog rau ntawm no, thiab tau los mus thov mov txog rau hauv nej lub zos no, es koj tsis pub mov rau ob niam tub poj ruam ntawd noj, thiab koj tseem tso nyuj tooj thiab nyuj hlau nrau ob niam tub poj ruam ntawd tuag, ces koj txawm muab coj mus pov rau pog nram kwj deg, koj puas nco qab tej no lawm? Yog li thaum Pov Ruam thiab Tswv Xya nkawd ob leeg tau hais tag li ntawd, ces tus yawg daum laus no nws mam li xav thiab nco txog 30 xyoo yav tag dhau los, tau muaj ob niam txiv, nkawd tau coj ib tug me nyuam los mus txog rau hauv lub zos ntawd. Lub sij hawm ntawd tab tom tus yawg daum no kawm tiav nws tej txuj ci khawv koob, tsis muaj neeg muab ntshav coj los mus txis rau nws cov khawv koob ntawd, vim hais tias nws cov txuj ci khawv koob no mas yuav tau siv ntshav neeg coj los mus txis rau, thiaj li yuav leej thiab thiaj li yuav tsheej ib tug txiv neej yawg uas tuav tau cov txuj ci khawv koob no lawm yav tom ntej. Ces thaum ntawd Tswv Xya thiab nws poj niam me nyuam lawv tab tom los mus txog rau hauv zos ntawd, ces tus yawg daum laus no thiaj li siv lub sij hawm no los mus tua Tswv Xya poj niam thiab me nyuam, txhawm rau qhov kom tau cov ntshav coj los mus txis rau nws cov txuj ci khawv koob. Tam sim ntawd ces tus yawg daum laus no thiaj li txawm txhos caug ntua nyob rau ntawd, ho Tswv Xya thiaj txawm muab nws rab ntaj coj los mus twb kiag rau tus yawg daum no lub caj dab. Tub Pov Ruam los thiaj txawm muab kiag nws rab ntaj coj los mus twb kiag rau tus yawg daum no caj dab thiab nkawd ob leeg thiaj txawm tshuab kiag tau ib leeg peb zaj khawv koob tag nrho, ces txawm muab kiag nkawd ob sab tes rig kiag ib txoj khaub hlab liab uas yog txoj khaub hlab liab ntawd ncho pa lug. Ces nkawd thiaj txawm muab kiag nkawd ob sab tes ntawd coj los tuav kiag tus yawg daum no lub taub hau. Ces nkawd thiaj txawm txheev kiag ib leeg ib zaj khawv koob tag nrho rau tus yawg daum no. Yog nkawd ob leeg yuav muab tus yawg daum laus no cov txuj ci khawv koob xauv kom tag, tsis pub tus yawg daum laus no nws siv nws tej txuj ci khawv koob txuas ntxiv lawm yav tom ntej lawm. Yog li thaum nkawd ua li no tag, nkawd thiaj txawm ntuas ib leeg ib lo lus rau tus yawg daum no hais tias kom tus yawg daum no tsis txhob siv tau nws cov txuj ci khawv koob los mus rhuav tshem tau tej tib neeg txuas ntxiv lawm yav tom ntej, thiab tus yawg daum no ua ib tug neeg tsis nco qab tom ntej tom qab, kom zoo li ib tug neeg ruam es mus tom tej luag tej noog txog dab tsi los tsis txhob paub, thiab txwv tsis pub leej twg los mus ua khawv koob daws tus yawg daum no. Thaum yawg Tswv Xya thiab tub Pov Ruam nkawd ob leeg tau ua zaj khawv koob xauv tag li no rau tus yawg daum no, ces nkawd ob leeg thiaj li txawm tawm nyob rau hmo no uas yog hmo xiab 15 no, ncaj qha rov qab mus rau pog pem hauv zos. yog yuav rov qab mus rau puag tom lub zos Hmoob thiab mus nrhiav seb tub Pov Ruam niam yog leej twg. Yog li thaum yawg Tswv Xya thiab tub Pov Ruam nkawd ob leeg tau taug kev los mus txog rau puag tom ntug zos Hmoob tom no, uas yog txog rau tom ob txoj kev sib tshuam tom no, ces tub Pov Ruam thiab Tswv Xya nkawd thiaj li tau los sib tham ua zaum kawg. Ces Tswv Xya thiaj txawm hais rau tub Pov Ruam hais tias, Me tub, tam sim no ces koj mus nrhiav kom tau koj niam thiab koj txiv seb nkawd yog leej twg thiab nyob rau qhov twg ua ntej tso. Mas kuv yuav mus li peb xyoos tom ntej no, kuv yuav rov qab lawm puag Suav Tuam Tshoj. Kuv yuav rov qab mus coj kuv cov kwv tij uas poob zoo nyob rau sab Suav Tuam Tshoj lawv los mus kom txog rau sab Nplog thiab sab Nyab Laj no kom tag tso. Es kuv mus li peb xyoos tom ntej no, kuv mam li rov qab los mus nrhiav koj. Yog li thaum nkawd ob leeg tau los mus sib faib kev tag li no, ces Tswv Xya thiaj txawm rov qab yees ntshis tau ib tug tsov txaij rhia ob cuam plhaws rau nram qab ke, ces txawm ntsiag to qhov ntawd lawm. Ho tub Pov Ruam thiaj li txawm hnav nws cev khaub ncaws Hmoob qub qub thiab ev ib lub hnab khuam nyob rau ntawm xwb pwg cev khaub ncaws ntuag ntuag ntawd, taug kev los rau puag tom lub zos Hmoob tom no lawm.